Laimaya, bazar sodai thangbo laimaya, wngkho twi kotor hor kotor barmaya. Hwnkhe chwng rang tongbo mai mwchaya wngo chwng. Nana nini mung tamo? Rongomala. Boyas khai? Boyas khai wngkhana 60 bosor wngkhana. Bwswk bosor wngkhana mo para khamani yango? O ma, mo oro kami khaimani balokha. Bwswk rok wngkhana? Wngkhana subida kunu, oro kami khaima ba, ha? 500 bosor kami khaimani. 500 bosor uta wngkhana. Wngkhana ta aswk je oro pur hini kwswk kwrwi kho je. Nana nwng vote rok da rikha? Vote bang bang boi wngkho khai kani riwo tang riya tong hala. Montri rok khe phai nong oro waisa phano phai. Phaiya, phaiya, montri rok MLA rok hinjaknai rok phaiya na? MLA rok phaiya. Vote thana phuru. Vote thana phuru ka phuru phaikha. Ang aphuru ka vote riyai tongmaya ma phaio. Vote khai tai riliya chwng tongmo. Par chwngmaya mai chwngmo tai hwnkhe chwngbo teke vote rina hino. Bridge riya khai oro norok vote riliya tai. Riliya tai. Tei tong khai rina hla sa. Mai chwngmo tai hwnkhe rang tongbo chwng mai mwchaya wngo. Hambai. Bai ni pulan sinimung sagari. Ani bumung wngkha Dipali Debbarma. Chwng hwnkhe osubida wng sukha pul kaisa ni bagwi. Chwng khe pul kaisa naio. Lama ni bagwi chwng twi kotor hor kotor cherai khanai pori maya, bazar hazar thang maya, nok huk tangnai hinwi thaisa bo rwkai maya. Chwng kun jaga gari gura ni bagwi osubida sori haya rok wng thang bo gari gura bagwi chwng thang maya. Nwng oro ni minister Sir Animesh no tam kok kwcharnai? Chwng pul kaisa ni bagwi kwcharo. Pul kaisa chwng mannani bagwi hwnkhe chwng jori pul kaisa phano maya hwnkhe chwng tei oino bosoro vote phuru khai chwng tei vote center o nokhorya. Election paimani yagulo nwng o jaga Sir Animesh phaida naiphikha? Naiphaiya kho. Kebo phainai kwrwi chini bagwi. Kebo ke party hainai kwrwi kho? Ke party phainai. Vote khai riri? Vote khai rio chwng. Vote khai rio. Vote saniya swkang rok, vote ni swkang rok khai kebo phaida naiphai nwng oro? Naiphaiya kebo. Election campaign rogo khai phaida naiphai? Mane vote ri phaidi, mo party no ri phaidi. Sapaio. Amtwi rok khai sapaio. Sapaio, chwng vote rio. Hwnkhe o member hinjaknai rok khe nwng mono bagwi kunu application rok riya khwna da? Riya borok. Kunu phano saya? Iko tabuk bo tini bo nokhor di hima nokhorya gwja borok. Borok twi bo parwkna nangya hwnkhe men chini member o. Bongno ang miya horo no janok baikha borok nokhorya. Norok yang salai di hinwi sao. Borok ni hwnkhe yang twi side o kwlaima bai borok no kam nangya. Emne nwng o kami o koijon family rok tongna, nukhung koi bwswk nukhung rok? 400 500 poribar wngkha. 400 500 family. Chwng onek jugre jug wngkha oro. Nwng kami ni mung? Boirabi. Boirabi para. Hambai. Ni oro borok chwng thumlaiwi kuthumlaimani khai mwtwi se. Chwng jugre jug onek bosor wngkha oro pul khungsa sanlaimani. Hwnkhe chwng bol phaksa bo yatwi phalsana nango, muya phaksa bo yatwi phalsana nango, ro phangsa bo yatwi rana nango. Hwnkhe mairang sesa bo chwng yang twino pai chanani, cherai bo school porina bo hotuk satuk, hwnkhe chwng aboni bagwi chwng bridge khungsa sanjakmani. Tabuk sini ya jugre jug kusung re kusung nana dabra amal hoite sanmang sanmang iko musuk boyes wngkha chwng se. Chwng se tak 60 65 bosor wng thangkha, tak bohonto kunu ulik kwrwi kho. Hwnkhe abono chwng ma da manjano, tak joto, joto wngkok no chwng motha o no chwng koijata. Chwngno bo kisa sujog subida rwsidi, cherai rok khwnai bo pori baina nango, lekha pora khainani. O cherai bwsa bwsa rok twi kotor hor kotor phuru khai school se ma thangya borok. Hwnkhe chwng buphang rok bo phal chana nango. Abo twi kotor phuru khe chwng twlang manya, ma chaya ma nwngya wnglai tongjajago. Tei kunu jaga twi phano twlangna kunu pot kwrwi. Hwnkhe chini bagwi khe ba chwng aboni bagwi aswk vote rok rilaijamani. Chini bagwi kunu subida kwrwi da ani kok aswk paikha. Tongare, tongare. Nwng oroni MLA sabo? MLA hwnkhe to Animesh Debbarma. Sir montri. Sir montri Animesh Debbarma. Ponchayat? Ponchayat khe Twisingrang. Siduram. Twisingrang. Twisingrang. Nwng bo kami ni mung? Boirabi. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Lota, ani mung de. Lota Debbarma. Nwng mo mane wngkha lama bo rak kwrwi? Lama bo kwrwi tamo kaisa ta. Tei kun jaga tei thana? Ehe, tei kun jaga tei thana sujog kwrwi, chimo kasa lama kaisa no. Nwng oro gari gura rok joto kun phano hamya? Ehe, hamya. Phaiya. Gai delivery rogo chwng. O wngkha watwi pantwi khe delivery rogo chini mo osubida se. Cherai rok khai bwtwi khai school thangmo? Ma thangya ta. Twi kotor phuru thangmaya ta. Twi kotor phuru pori kha phone se ma riya, mwtwi ma tongja bai ta. Tei sadi padi rok wngna. Mane a sadi padi jodi no mane twi lom tongkhai biyang twi par wngwi nong oro sadi rok wng. Sadi rok hwnkhe iko ayang mwtwi no kaisa kwnwi, kaisa kwnwi hwnkhe sadi nok. Belai kheno chalo. Chalo. Abo bwswk rok chalna, a sadi nok lama. Sadi nok ta Bagan Bazar lama. Abo yang twi bore bil.